Tabuk khe mwtai kaimano kitingwi babikni bwkhakno walaima nukjakha eba kwrwngnwi thaio kaima bai belai walaima tei bulaima nukjakha. Choprop laimabo Tripura Medical College o khoroksa klaijak. Baksa tabuk Bishalgarh bwkhaktwi sakhamnogo. Patimano tei naimwthang khoroksano romwi manpho tei kubunirokni sakao mamla yakgo yachakha. Tabuk Bishalgarh sanong Chandranagar amchaio belai tungphlama tongkhor achaijak. Saimankha, kamio swkangrogo kwrwngsa thaio osa mwtai kaijakmani, phiyaba taklai bisio amchaini bwrwirok tei kwrwngsa thaio mwtai khlaikha. Aroni simino kok banglaini chengkha. Swkango jerok mwtai kainai borokni koksilchamung Protiranjan Debnathni nukhungni bwkhak tei kaisao mwtai khlaijakmao tabuk kwrwngni thaio mwtai khlaijago. Haini bai Protiranjan Debnathni bwsajwla Sumon Debnathno kami kwrwngsani kubuni mothani siklarok tangsal horo ringwi jut khe chopropkha, obo haino koksilchamung. O koktwma mankheno Sumonni bodolbo da lathi twi ongkhorlaikha. Aboni ulono babikni bodolni bisingo chopropmabo Sumon Debnath, Akash Debnath, Jontu Bonik, Oboi Ghosh, Khelon Debnath sak dukhu mankha. Jotono tabuk Bishalgarh bwkhakste sakhamnogo klaijak. Phiyaba Sumon Debnathni sak belai chaya wngma bai Tripura Medical College o bono riwi rohorkha. Yagulo patimung thaio naimwthangrok phai babikni bwkhakno thanao koksilchana bagwi dabimung rikha tei Biplab Debnath mungwi khoroksano romkha. Koktwmao saimankha, kwrwngsa thaio jephuru mwtai khlaijago, a jorao kaham kheno rang budget kaham khai mwtai khlaijago tei tongthok chathok khlailaio. Phiyaba tabuk obo hai khe khaklaiwi mwtai khaima bai rangni budget bo khosrokha tei tongthok cha tongmungo bo kebengmung phaikha. Aboni bagwino obo hai khe kaisa bodol tei kaisa bodol bai nanglaikha. আমরা দুর্গা পূজা করতেছি, আমরা বাড়ির পাশে। এরপর তারা এই আমরা লগে শত্রুতা করতেছে। ওখানে কালী পূজার উপলক্ষে তারা আমার ছেলেরা নেশা করেছে, পছন্দ করে হিসেবে এরপরে দিয়ে বাড়ির মধ্যে একটা ব্যাপার লাগাই হিসেবে আমরা ছেলেরে মারছি, কইছি, "কি লেগে কার লগে গেছো?" এটা এটা এমনি আমরা করছি করে তারা বাড়ির মানুষের সবাই এবারে ইয়ার থেকেও স্কুলের তারা সব পোলাপাইন ঢাকায় এসে সব পোলাপাইন লইয়া আইছে, আইনে এসে মারধর করছে, আমরা ছেলেরাও মারছে। আপনার ছেলের নাম কি? মানে যারা মারছে তারার লগে চলতো আপনার ছেলে? না, না। তো হে কোন যদি কাজ করে, আজকে মাত্র আসছে বাড়ি। মানে মারার কারণটা কি? কি কারণে মারছে? ওই পূজার উপলক্ষে আমরা এখানে নতুন করে পূজা করতে আসি, পূজা চাঁদা টাঁদা লইয়া আসি। কোন জায়গাতে ঘটনা? আমরা 1 নং সোনানগর। আমরা মাতার বাড়ি থেকে আইছি, আমরা কোনো কিছু জানি না। আইয়া আমার নাতিরে ঘর বাড়ি, ঘরের থেকে টান, উঠানতে টান দিয়ে নিয়ে গেছে রাস্তাত। রাস্তাত নিয়ে তারে পিটা দিছে, মারছে। এরপরে তারে ছুড়াইতে গেছি আমি। এরপরে আমারে দিছে পিটা। এরপরে দা ইয়া আমার তারা পুলারা গেছে ছুড়াইতে, তারারও পিটা ফাইটা রাস্তার মধ্যে উঠে পিটা দিছে, মাথা মুথা দুঃখ পাইছে, ব্যথা পাইছে। এই মানে কি কারণে এই মারপিটটা করার কারণ কি? আমরা কিচ্ছু জানি না কি কারণে, আমরা কোনো এইসব জানিই না। মানে কারে কারে মারছে? আমার নাতিরে আর জন্টু আর এটার নাম সুকান্ত নি, সুকান্তরে। মানে কে মারছে? মারছে ইয়া সুমিরা, কমিল্লা, কত্যা। কোন জায়গাতে ঘটনা? এটা সোনানগর। মানে এই মারধর করার কারণটা কি? কারণটা আমরা এই কারণে বলছি না। আমার নাতিরা এ দোষ, আমার নাতি বলে তারা দোকানটা নষ্ট করে লাইছে। আমার নাতির লাগিয়ে বলে তারা দোকান বেচা কিনি হয় না। আমার নাতি বলে নষ্ট হয়েছে, পুলা আমার এনে থায়, পুলা কাজ করে খায়। তে নষ্ট করি না, তে কি মিনিস্টার না মন্ত্রী, তে নষ্ট করতো? তারে কই না কিতা? মানে দোকানটা কার? দোকানটা প্রতিরঞ্জনের। প্রতিরঞ্জনের? হ্যাঁ। আপনার নাতির নাম কি? নাতির নাম আকাশ দেবনাথ। কি দিয়ে মারছে? ওই তো ভার আনছে, এই আকাশের গলা টিপ দিয়ে রাস্তাত নিচে গা। রাস্তার মধ্যে গলা টিপা লইয়া গেছে গা, কলারে দিয়ে। আপনারা কয়জন আহত হয়েছে? আমরা হইছি তো চারজন। চারজন। Swarnakamal Jewellers ni Dhanteras Dhan Samriddhi. Dhanteras ni bagwi 3rd November ni simi 14 November jora tongnai sep kaham, khaikwlaimung tei sokat. Joto manwi paimani logio tongnai rangchakni puisa, abono karwi bo joto manwi paimani logio sokat bo tongnai. Mega Lucky Draw o 40 gram ni rangchakni kan manwi, Daily Lucky Draw o khe kaitham rangchakni puisa. Hirani kan manwini bainao 100% khaikwlaimung tei rangchakni kan manwini bainao khe 25% khaikwlaimung. Hirani kan manwi paimani bumper lucky draw o khe Malaysia o thangnani trip rwjaknai. Kwcham kan manwino swlai kwtal hallmark gwnang rangchak painani sep kaham rwjaknai. Dhanteras Dhan Samriddhi jotoni nogo no pohor khe chwngsai tongthung. Tripura ni joto lukurokno no Dhanteras Dhan Samriddhi ni bagwi kha kaham yapharo. Swarnakamal Jewellers, nini slai teibo khachuk. मेरे प्यारे देशवासियों, आप सभी को जनजातीय गौरव दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। जोहार। November talni sal 15, Bhagwan Birsa Mundani achaima sal. Bharat ha kotorni juda juda thai bai baksa Tripura hasteo bo Jonojati Gaurav Divas mungwi palaijaknai. Phainai November talni sal 15 ni simi sal 17 jora. Astobal panthoro hohom dodom khe o panda khlaijaknai. Pandao hasteni siri sitini rwchapmung kwrwng bai baksa Uttor Salka haste tei Bangladeshni rwchapmung kwrwngrok manjaknai. Pandao tongnai siri sitini thwngmungrokno khobwi indigenous food stall. Khulumkha jotono, joto lukurokno. Bwskangni November ni 15 tarik tei 16, 17 tarigo chini Bharat hakotorni chini Birsa Mundani jormodin. O jormodinno naharwi chini Bharat hakotorono bini jormodinni upolokhe chwng bini jormodinno no chwng Jonjati Gaurav Divas. North East ni joto bukung bararok chini chamung, kanmung, tonmung, mwsamung jotono sri sitini je chini culture mono chwng phunukjaknai. Aboni bagwino joto je hasteni joto lukurokno ang koyo, jotono manjana wngthung, jotono phaina wngthung. Astobalo. Hambai, khulumkha. কাঠি জাংশন। আমরা বিভিন্ন প্রকারের ভেজ এবং নন ভেজ, কাঠি রোল, রুমালি রোল, সুরমা রোল, বিরিয়ানি এবং বিভিন্ন প্রকার নন ভেজ ব্যঞ্জনের এক নির্ভরযোগ্য প্রতিষ্ঠান। ন্যূনতম দামে সুস্বাদু খাবার খেতে হলে আপনাকে তাহলে অবশ্যই আসতে হবে আমাদের রেস্টুরেন্টে। আমাদের ঠিকানা কাঠি জাংশন, নিয়ার বিজয় কুমার স্কুল, বিজয় কুমার চৌমুহনী, আগরতলা, ওয়েস্ট ত্রিপুরা। আমাদের এই সুস্বাদু খাবার অর্ডার করতে এক্ষুনি যোগাযোগ করুন 7005826827 এই নম্বরে। My Chhota School, run by Maple Foundation. We provide pre-nursery, nursery, LKG and UKG classes for children and various daycare facilities with utmost dignity and care. We observe our children during various class sessions under CCTV surveillance. Also, renowned pediatricians of Tripura monthly visits at our school campus regularly. So, if you wish your children begins with every modern methodology, then you have the right choice. Indulge with ourselves. Our address is Circuit House, Kunjaban, besides Indo-Bangla Visa Office, Agartala, West Tripura. Our contact number is 8258001111 or 9612339985. Belai kheno koktwma kaham hasteni lukurokni bagwi khunju kaiwi kisa jora rwui khwnaui naijabadi. Kwtal jorani kaham sakduk mangduk naimung twiwi clinic tabuk nini ani jotoni gana Agartala Doliono manthogo. Mung Arogya The Complete Homeo.